Iyaloo, tangi unene. Ondi inekela ongulohi ndjino ombwambwambwambwa mohungi ndjika. Onda hala mohungi ndjino nena tu wilikwe komaimbilo gaali. Eimbilo mehangano 411 ndyono tali ti Meke laJesus Timbu wu li meameno, ou li pontulo yaye, owe li wana po, pwilikina ondaka ei yevangeli, nosho wo pehulilo taku ti Meke laJesus Timbu wa pwa, wa ukatekekwa, nyanyuka nyanyukwa mwenyo wange, wa ukatekekwa, nosho wo eimbilo 494 ovelise ontintano ndjono tayi ti Iilonga yokukuna noondima dhepya ndi itadhi kala aluhe otadhi hulu po. Ogo omaimbilo gaali nda hala ge tu wilike mohungi yetu yonena ndjino tatu ka popya kombinga yoombwinayi, oonkali, oosa ndhono dhi li omuyenda omwiinayi kukehe gumwe. Na ohungi yetu yonena ndjino natango omulilo otatu gu tema na Kalunga, ihe otatu gu tema nena shito twa ningi esiku tagu tu tema niikuni yi li melandulathano, nena otatu gu tema niikuni yi li poshinyanga ya halakana, ya tala mbi ya tala hwiya, mbi ya tala hwiya. Itatu tema omulilo nena niikuni yi li melandulathano, ihe otatu tema niikuni ya halakana. Ondi inekela efano oto li mono kutya omolwashike te ti iikuni ya halakana. Oshinima tatu popi mpano nena, otatu popi oosa dhAawambo, oombwinayi dhAawambo, ashike nandi shi koleke mpano kutya o, oshinima shoosa dhAawambo osha hokololwa paufupi kutatekulu Noa Ndeutapo mokambo ke ko2014 noshowo komusamane Edwin Lub mokambo ke ke1962 noshowo omusamane Carlos Esterman omumvo 1976, omusamane Herman Tonjes 1911 noshowo meekulu ya meekulu Julia okambo ke oke1996 noshowo omusamane Toivo Tironen na Esten Ernest Daman mbono ya tya sha koonkali nenge koosa mokambo kawo ke1975. Omauyelele gamwe otaga adhika mono nenge haagehegehe na oya tudhaatudha mpeya naampeya, ashike ooshono ya ninga oshishi kuligamenwa. Manga inaandi ya nadho, nandi popye mpano kutya nena otatu ikankamekele ala koshitondoka. Tatu ikankamekele koshitondoka. Ano itatu taaguluka mpono tuye miinima yilwe yi ili noyi ili nenge moonkatu dhilwe, oshoka oosa oonkali odhi na oondondo. Odhi na oondondo kutya ondondo yotango, ontiyali, ontintatu nosho tuu. Ashike oshinima shino shoosa otandi ke dhi eta oombinga mbali, ombinga yohela nonena. Manga inaandi ya poshitondoka sho sheneshene, onda hala ndi shi ulike kutya momuthigululwakalo gwetu, uuna omuntu a tokoka, uuna omuntu a tokoka, o, omudhimba ohagu tulwa pehekevi mondunda, pehekevi pwa shashwa. Ngiika omuntu oto ti ngaa kutya ndjono ngiika oyo nee ya li okila yomidhimba hayi longithwa kAawambo. Ashike nandi dhenge omuthindo kutya mpano oosa ndhino tandi popi mpano otandi ka hokola ashike oosa dha dhomuthigona. Ano oosa dhomuthigona inadhi kwatela mo aawa nenge aakwaniilwa. Oshipambu shoosa dhaakwaniilwa otatu ke shi popyeni lulwe. Ashike otashi vulika ngaa ndi ete mo okapambu kamwe ke na sha wo noshitondoka kombinga ndjono nenge okapambu okashuushuka kowalawala. O, omupulakeni omusimanekwa, Onda ti omudhimba otagu tentekwa pehekevi, moonda, na omagulu otaga tonywa gomuntu monale ngawo e tagu ukithwa pontulo, omaako nago otaga shigakanekwa pontulo gomuntu nee ngoka a mana oondjenda. Nopethimbo olyo tuu ndyono oshinima shono tashi ningwa mondunda, aanona ohaa yakwa mo megumbo e taa yi pomagumbo gopuushiinda. Ano aanona ihaa tseyithilwa eso. Aanona ihaa tseyithilwa eso. Hangaashi nena aanona taa kookololwa nenge taa undulwa ya ka tale ngoka. A hulitha, nonando ashike aanona otashi vulika taya ka ninga omahaluhalu, ano oya li ngaa ye na ondunge yawo. Natu ye nee po, poshinima sho shene shene. Aluhe ohandi ti kutya iipopiwa mbino ohayi ende, ohandi yi ende iihwiyuhwiyu, oshoka omauyelele ogendji gendji, naashono nda gongela po otutututu. O, uuna nee omuntu a hulitha nee ngawo, Aantu mbono ye li popepi nenge ye li megumbo ndyono otaya vulu okukuga onkugo. Taya kugu ngaa onkugo yo yeneyene. Ndishi onkugo ohaku tiwa onkugo ngele tayi kugwa tondoka. Aantu shampa ya uvu nee onkugo tayi kugwa puushiinda, nena otaya tondoka yu uka hono taku zi onkugo. Sho osho aantu sho haya thiki ohaku ti mwa tondoka. Mwa tondoka epopitho ohali kala lya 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 lunduluka nduno. Opu na nee epopitho ndyono hali ti mwa tondoka taa popithwa kutya mwa tondoka, mwa tondoka nenge mwe shi uvu ko lwaaho oshoka omu uvu onkugo. Nenge mba taye ya nee taye ya taye ya sho ya adha yakwawo momutumba otaa ti taa ti omu li momutumba nenge otamu lili nosho tuu mbeya taa ti ee mwa tondoka. Epopithano ela lyomoosa ndyo. Nandi shi tule ngino kutya haaluhe ashike aantu haa kugu onkugo. Aantu ngele taa tseyitha oosa ohaa vulu okuligola. Moompito dhontumba dhongandi, ondigolo ngiika oto ipula kutya omuntu ta ligola moosa otu uvu sha shilwe shi li po? Ota hunu shila? Aaye, oku na oosa ndhono hadhi tseyithwa nondigolo. Unene omuntu ngele okwa yakulwa kolwaadhi, omuntu a yakulwa kolwaadhi aantu kaye na okulila, oye na okuligola. Ashike koneka ngoye ndhindhilika nee ondigolo ndjono ihayi kala ya faathana naandjiya yohango, ohaku ti ondigolo ya fa odhakuli. Ondigolo ndjono ya tya ngawo oyi ili, ano ohaku ligolwa uuna omuntu a yakulwa kolwaadhi nenge uuna pwa sa pwa hulithwa kohamba. Ohamba ngele tatu popi ohamba opena noohamba ndhiya ndishi aantu ya valwa yaali nayo ohaku ti ohamba. Ano mpono otashi ulike aantu ya ligole. Kakele kokuligola ohashi vulika wo aantu ya dhenge oongoma. Unene moosa dhaanenentu tadhi tseyithwa otashi vulika taku dhengwa oongoma. Ya, omauyuni sho ge ende taga lunduluka, opu na ngaa yamwe nee ya kala taya topitha oondjembo uuna pokuma pwa silwa sho oondjembo dhe ya. Nonando oshinima shoondjembo inashi pandika naanaa, osho sha ka kandula ondjatha oshoka aantu oya mono kutya aantu yamwe kaye shi nokuumba. Otopatopa ndjiya ya ningi oshinima sha fa sha kandula nokuli ondjatha. Aantu taa tondoka taa yi kegumbo hono kwa siwa. O, oshinenenima shono hashi ningwa moshitondoka nenge esiku ndyono lyoshitondoka, aantu sho taye ya nduno ngawo, taye ya koshitondoka, aantu ohaye wala ayehe taa uvu nge uvu oshitondoka. Opu na nena oshinima tashi kumitha, aantu yamwe ya hala okuhiwa koosa. Oosa ihadhi hiwa aamwameme, Shaa we dhi uvu, oto yala. Ano omuntu gumwe otashi vulika ta ti, Ine lombwelwa. Ngweye wu uvu onkugo ya kuga. Shaa wu uvu onkugo ya kugwa, iho lombwelwa, oho yala iho ti, Ngaye inaa lombwela ndje. Kutya ongweye lye ya lye wu na omuthika gu thike peni, shaa wu uvu oombwinayi dhi li pokuma, yambuka, tondoka. Inda koshitondoka. Endelela, wu ye koshitondoka, shaashi oonkali owe dhi uva. Oshinenenima nduno shono nduno nda hala ku dhenga omuthindo mpano tashi kwatathana ohe nohela nonena osho shono kutya ngele nee omuntu a mana ondjenda ngawo ndishi okuningwe kuningwe kuningwe etseyitho taku ningwa etseyitho kutya ngandi ke kowe ngandi a hulitha ngandi a mana ondjenda koneka Iitsa nzo nenge omatumbulo ngono tandi longitha kutya ngandje a mana ondjenda, ngandje a hulitha, ngandi ke koye, ngandje e tu thigi po, nosho tuu nosho tuu. Ogo omatumbulo haga longithwa ngo. Ihaku ti okwa sa, oshoka shono otashi ehameke omwenyo. Ano pethimbo ndino otaku longithwa shono hatu ti mOshiwambo enengeneko. Taku nengenekwa, elaka lya nengeneka, elaka lya pupaleka. O, oosa nenge omuntu ngele okwa hulitha olye e na okutseyitha? Mpano opo nee puutoye woshinima mpa nenge otatu popi oombwinayi. Oku na aantu yu uluma, kombanda yevi oku na aantu yu uluma. Kombanda yevi oku na aantu yamwe ya ndjanga epitilila. Ya ndjanga epitilila. Shampa a kundana, shampa a kundana kutya ngandi okwa hulitha, Methimbo lyonena okwa tondokela nokuli kokaselula ke koWhatsApp nenge koFacebook nenge koTwitter a tseyithe eso, shaashi aantu yamwe otaya ningi ethigathano mokukundana. Aantu yamwe okwa hala eshi popye kutya ongaye nde shi uvu tango, ongaye tii shi kundaneke tango. Aaye, ino kundaneka omaso gomazimo gaantu. Etha aakwazimo ya kundaneke omusi gwawo. Sho to mu kundaneke ngawo mukweni ogwezimo lyeni. Ngele ngoye omukwanekamba to ka tseyitha omukwaniilya owa tumwa kulye? Kapu na ngu e ku tumu. Onkene koWhatsApp dhetu nokoFacebook nomasiku agehe ngano sho pu na nduno oosa dhetu lulila, ohaku nukile omatseyitho taga endelele. Walye wo tuu ngele sho taya nukile ko ngawo Oya tegelela tuu aantu ya tseyithe aantu yomazimo gawo nenge ongiini? Kutya ona kale kuume koye kopothingo. Etha aantu ya tseyithe aantu yomazimo gawo. Omuntu kehe omukwenya alikana etha aantu ya tseyithe omuntu omukwawo nenge omuntu gwaandjawo. Ngweye tegelela manga wu landule ko konima. Oshoka oto piyaganeke aantu. Aantu yamwe kaye shi kutseyithila naantu nuudhigu. Ohaku kenyenekwa nee komalungula ho okayima he haka kala ko ngiika oyo notaye ka tsewa nayo ondjodhi yo otashi vulika ohaya ka tula po ano ohaya ti rip RIP ye ka hole nee ho ano otaka ti vululukwa ngiini ano a vulu naasho to longitha noshitya sha puka nookuli ngawo noshitya sha puka yamwe otaya ti aye vululukwa mombili yaaluhe oshinima shono ndishi osha puka thiluthilu. Ngele tatu popi o RIP, RIP ye mwene ke li mondjila okwa puka. Nandi shi popye owala kutya ngame ondi itala kutya RIP vululukwa nombili nenge vululukwa, yamwe otaya ti nokuli mombili yaaluhe. Owe shi kutha peni shono? Omanyolo otaga ti oku na esiku lyepangulo. Aantu ya tegelela esiku lyepangulo, oyo to ti otaya vululukwa mombili yaaluhe. Ya tegelela esiku lyepangulo. Osho nee to tula koWhatsApp sho to tseyitha shono, to ti aantu otaya vululukwa mombili yaaluhe, yo oya tegelela esiku lyepangulo. Haku ti nokuli ku na neyoololo. Esiku lyepangulo oto li ende peni? Aantu ya tegelela epangulo nando otu li kombanda yevi wu uka nee poAikota mpeya wa tegelela wu ka pangulwe, oho kala wu na ombili? Natu kotokele omalaka getu. Ashike oshinima oshinenenima nda hala okupopya oshono kutya, o, ino tseyitha oosa dhaashi dhomukweni. Nokuli nenge omezimo omu na ngu ha pewa uuthemba wokutseyitha oosa. Ino ninga ashike shaa we shi uvu, ngweye kolokoto wa ya koWhatsApp ngoye oto tseyitha oosa kaadhi shi dhaandjeni, oosa dhaandjawo. Na tseyithe dhomupambele gopopepi, uuna nokuli e shi uthilwa. Ita tseyitha owala ngee. Ano vululukwa nombili yeni, nonando otatu vulu tu ya nyolele tu ya tule miiyolo iinkwanu, oshoka evululuko nombili lyaantu ya tegelela esiku lyepangulo, oya tegelela eyoololo, noyamwe otaya ti mombili nokuli taya gwedha ko nokuli yaaluhe. Owe shi kutha peni? Omu hole iitumbwa ndjakaka, omu hole iinima inaayi mu adha. Etheni iinima mbyono ya fa yuukalo kegulu, tu yi etheleni aakwagulu. Iinima yi li handiya yi na mwene, tu yi etheleni mwene. Inatu ivonga mo miinima yaa shi yetu. Ano ta, onda hala ashike kutya, kutya mpano kutya ino tseyitha oosa dhaa shi dhaandjeni nenge dhaa shi dhomukweni nenge dhaa shi dhezimo lyoye. Oto tegelele dhu uke lwaaho, opo ihe to ningi omatseyitho goye. Noshikwawo, uuna aantu taa tseyithilwa, Naa tseyithilwe ando ngele otashi vulika omuntu taku tumwa omuntu onomenawina a ka tseyithe oosa e dhi popye oshipala noshipala ta lombwele mbono ya gumininwa keso. Oshoka ndishi haantu ayehe ya gumininwa keso. Onkene otaya vulu okundjokowalela iinima kooFacebook nokoWhatsApp shaashi kuyo oshinima owala shokukundaneka. Ashike ngu ta tseyithilwa nee naku yiwe komuntu lela meukililo. Aantu yamwe mbo ye hole iitumwa ndjakaka, ota kutha ashike etumwalaka ye ke shi gongele aantu oya tseyithilwa nokutseyithilwa. Ye ota tula ko etumwalaka te ku tumine ta ti, Hekelekweni yakwetu, ngoye ino uva sha. Akwetu inatu kaleni twa ndjanga epitilila ngaaka. Na, natu hunyame, natu ende kashona ngele tashi ya pomatseyitho gomaso. Natu ende ngaa kashona. Onda ti onakutumwe nge omuntu ta tumwa ko oshipala, a ka popye oshipala noshipala. Pamwe omuntu gumwe okuli nenge aanasikola, uunona uushona wu li mosekondele yontumba tawu ka tseyithilwa. Hako nee wu tuma uunona to wu tumine kokaselula. Nenge omuntu to mu tumine ashike pamwe okuli megumbo oye ayike ke na nomwaambidhidhi, ngoye oto mu mbwangulile etumwalaka moselula, oto tu tala ngaa kutya aantu yaapeni ye li popepi nomuntu ngono, ko taku tseyithilwa etumwalaka tali tseyithwa nombili yo nonohole, omuntu ta ambidhidhwa komuntu e li popepi naye. Mokutseyitha nee oombwinayi natu kale twa kotokela elaka lyetu. O, iitya yetu, elaka lyetu nayi silwe oshimpwiyu mbi tatu popi. Natu popye elaka lya silwa oshimpwiyu nawa, oshoka ngele otwa ehameke, nena otatu pe aantu uudhigu, ye li muudhigu nale. Aantu yamwe ihaya tila oohapu, shaashi omuntu ngo a sa omukulupe, ye ota tseyitha nee e ya pumukwawo, Aawe, okwa kulupa. A kulupa! Oweshi, weshi kutha peni shono shokuula omuntu kutya okwa kulupa? Okwa tiwa omuntu ngele okwa kulupa na se. Eso olyaakulupe. Okukulupa hono inaku popiwa mpo. Hadho wu popya ndele oto ti okwa kulupa. Nenge hangweye wedhi popya to ti, aaye okwa alukwa nale nokwa yi. Ah! We shi lombwelwa kulye shi popya shono? Popya elaka lya dhindwa, elaka lya silwa oshimpwiyu. Nenge okwa ehama nale. Aaye nende okwa ya ashike. Shaashi kee shi gwaapeni. Shaashi ndishi kee shi gwezimo lyoye. Shaashi ino luluma nawa, shi nokutya okwega ngele okwe ku tsa kwe ku tsa mompadhi, oho ku uvu naanaa lokondungu yomutima hwi. Ashike ye one e li pungame mpano, sho tandi ti si a a ku uvite ndje nawa kaya. Ngame kandi uvite okwega hene taku luluma. Nda hala kutya ngiini? Onda hala kutya natu koneke kutya eso ohali luluma. Eso ohali luluma. Shaa lye ku adha nawa, lyi ku li nawa, otali ku lulumike. Nolundjilundji aantu mbono inaaya gumwa keso he ya valwa, ihaya kala ye shi ngele ohali luluma, sho osho haya vulu okupopya oohapu ndhono, oohapu dha tya ngawo kutya, Okwa kulupa. Aaye, onde ya okutseyitha oohasa dhangandi, okwa kulupa. Okwa ehama, nende okwa yi. Aaye, o, o, osho opala shoka nende okwa yi a ka vululukwe. Hangweye we dhi popya ndho. Omuntu ngono mono a adhikilila kuudhigu, shili oye ne dhi popye. Ngweye popya dhoye dhi ili. Natango otatu popi esiku ndyoka oshinima sha pita, lyo olyo esiku lyoshitondoka. Uuna nee to yi megumbo mono mu na oombwinayi, ino hedha paantu shaashi wa hala okutoola iinima yoonkundana. Opu na aantu yamwe ye hole okutoola oonkundana, nkene ta yi koombwinayi ota ka toola iinenenima yoonkundana. Ngiini? Shino osha hala kutya ngiini? Shino osha hala kutya ota hedhele nee pooha naangono a guminwe keso, a hala okuuva kutya eso olye ende ngiini, olye etwa koshike. Hapo mpo. Hadho oohapu wu ka popya ndhoye ndhono ando otadhi ya dhehekeleko, ndele ino ya nee wu ka toole iinenenima yonkundana, wu uve anuwa kutya oshike she eta eso, olye etwa ngiini, osha li ta ehama shike. Nokupula owala kutya okwa li ta ehama, okwa li ta ehama shike ano? Okwa ningi ngiini ano? Oshike she ende po? Hapo mpo. Kotokela okana koye, kotokela elaka lyoye li ninge epu. Ino li ninga ekukutu ngaaka to pula iinima mbyoka tayi ehameke omuntu komwenyo. Ethimbo ndyono halyo lyokutoola oonkundana onda ti otaku longithwa elaka tali pupaleke. Oshoka aathigwamo, aathigwapo oye li mo nayi, hayo yokukala taa pulagulwa ngaaka. Ino ya pulagula, ya etha. Shili oto ya lombwele oohapu tadhi ya talaleke. Tashi vulika to ya pamwe oto ya to imbi gomaimbilo. Dhimbulukwa kutya ngele to yi mokuma mu na oombwinayi iho ti ye mu hala po. Ino tya mu hala po aantu yetu naye u hala po u shi shi nale. Oshinima shotango, oshikwawo opu na oshinenenima shimwe kutya otatu popi wo nahegona mesiku ndika e na oshilonga oshinene. Hegona oku na mo oshilonga oshinene mesiku ndi, shaashi olyo naanaa ndyono esiku hegona ha tema omulilo. Ta tema omulilo gwashike? Ta tema omulilo gwoosa. Ashike ohagu temwa nee omahala momahala goodhekwa kutya olya hulitha omumati, ngele omumati okomitala dhawo, ngele omukadhona okoondunda dhawo, nongele omusaane okoshikondo shomusamane, nongele omukulukadhi okoshikondo ngaa shomukulukadhi. Ano taku temwa ngo omulilo shi ikolelela kutya omuntu ngo a hulitha oguni. Onda adhikile nda popi petameko kutya iikuni nee mbyono tayi oohegona pwaakeneni. Iikuni nee mbyono yoosa ngele tayi taku temwa nee ngawo ihayi ningwa yi kale melandulathano oshoka oyo ombwinayi. Sho osho nda popi petameko kutya nena otatu tema omulilo niikuni ya halakana shaashi owu li moombwinayi niikuni nayi kale ya fa ya halakana sho to tema opo wu ulike kutya pokuma mpano opu na ombwinayi ngoye hegona. Hegona nduno iikuni oto yi kutha peni ngele omuntu okwa sa omukuluntu iikuni mbyono ohayi kuthwa ashike kegumbo yo tatu ti iikuni mbyo tayi kuthwa ashike kegumbo taku yotwa ashike kegumbo ho. Uuyuni wonena owuna ngaa nee omakumo otashi vulika ngaa nee iikuni yi ka kuthwe palwe ashike iikuni oyi na ando okuza kegumbo lyamwene ho. Olyo ngaa esiku ndyono haku kambadhalwa kweedhilwe eelo, unene tuu ngele otatu popi mwene gwegumbo ngele okwa hulitha, nena eelo otali edhilwa nenge tali shigakanekwa iiti e tapu totwa eelo epe shaashi aantu oya hala ya kanithe oshinkoti nenge efano lyamwene gwegumbo mpono a li ha endele otali kanithwa, ano otaku ningwa wo epanuno. Iiyelo niiyelo tayi panunwa tapu ningwa shimwe iiyelo yimwe yi ili opo ku kanithwe eso li puke ondjila pamwe tali puke ootu. Noshinyanga shoshene oto adha tashi shigakanekwa iiti nomulilo goposhinyanga itagu temwa otapu dhimi ngele mwene gwegumbo oye a mana oondjenda. Esiku olyo tuu ndyono nena oto dhimbulukwa sho nde ku lombwele omasiga ngeya kutya pelugo sho pu na omasiga ge li gatatu, opu na lyomusamane nolyomukulukadhi nolyaanegumbo. Ngele nena omusamane oye a hulitha nenge omukulukadhi oye a hulitha, nena esiga lye otali vulu okwiinyengithwa ku ulike kutya ke li we momwenyo. Ke li we momwenyo. Ashike natu koneke wo kutya oosa sho tadhi sho aantu taye ya nee moshitondoka mpo, oye na omahala mpono taya uka. Nda hala ndi ku ulukile kutya okuya koosa ngawo esiku ndyono lyoshitondoka aantu otaya yi pehala lyontumba. Ngele okwa si omumati okomitala ngaa. Ngele okwa si ota lilwa komitala omumati, omukadhona ta lilwa koondaye, koondunda dhawo na omukulukadhi ota uka ngaa lwopepata. Omanga omusamane ta uka koshikondo shomusamane. Ashike okaana okashona nomumati gwewaya ekatalume wa humbata ondhimbo, yi humbata nawa. Ino yi humbata nayi. Ino yi humbata ala weyi kwata shaampoka. Nongele to yi egeke, yi egeka yu ulike kutya oya moosa. Naantu naa mone kutya ondhimbo ndjino oye egekwa, nomuntu te yi mono ota mono kutya aaye, ondhimbo oye egekwa pokuma pu na uuwinayi. Noto ende we yi kwata, aantu otaa mono kutya hono wu uka ahe, kaku li nawa. Nongele haunene naanaa omenene haa humbata uutungwa ngele taa yi koshitondoka shaashi mpono aantu otaa endelele lela, ashike ngele ando opompito yimwe wa humbata okatungwa meme, ka kwata nawa. Ngele to thiki mpono ihaka kwatwa ake we wa tula komutse ngoye ishewe ito ka siikile. To ka tula ngaa mpa ke na okutulwa, ite popi po manga. Esiku ndyono lyoshitondoka, omandhindhiliko ndishi otaga ningwa nee mu monike kutya omu na oosa, nondunda yoyene ndhino hadhi kala dhi na omutse ohayi ligulwa ku monike kutya opu na oosa, niigandhi otayi vulu yi kululwe, taku kululwa uundunda tawu kululwa ko, pu ulike tuu kutya pokuma opu na oosa mpaka. Otashi ulikwa moshigandhi nee. Ohamu kuthwa nee uulya wontumba wu pewe oondjuhwa anuwa nadho dhi fudhe po wo tuu, shaashi oondjuhwa nadho odhili moosa, nadho otadhi fudha po. Ote popi oshitondoka, aantu taya tondoka siku ndyono taya thiki nduno koosa. Moshinanena ohashi vulika mesiku ndyono lyoshitondoka omo ngaa tamu ningwa okagongi kontumba kongandi. Ka ninge ku yiwe komeho nomalongekidho. Aantu sho taye ya kushitondoka nga otashi vulika iinima mbyono tayi ningwa nee mpo. Ashike onda hala ndi nyodhole koshinima shimwe. Onda ti elaka lyomoosa ohali kala lya yooloka nenge elaka ndyono to longitha uuna toyi moshitondoka oli ili. Elaka lyomoosa olyi ili. Nongele oto ka tseyitha osa megumbo lyontumba, to ka tseyitha ombwiinayi megumbo lyontumba, to lombwele aantu kutya to ulukile aantu kutya oweya okutseyitha oombwinayi dhontumba, iho thikile wu uka piipundi. Sho wu uhaleke ngawo omuntu ohashi vulika aantu sho taye ya andola ya tale kutya oku na ngandi owu li owala ondjululu. Oshoka ku na ethimbo weya okupopya uudhigu. Nokuli yamwe otaku ti yamwe ano ohaya mbwangulile okehale ho ye ku tseyithile, ihe oshinene oshono kutya oho kala wu li ondjululu weya okutseyitha. Onda ti elaka lyopoosa nokupopitha aantu moosa ohali kala li ili. Omatumbulo ngono taku ti mwe shi uvu ko, mwa tondoka, omu li momutumba, otamu lili, o elaka ndyono olyo hali kala tali popiwa moosa nokupopitha nee hono noohekelekweni. Ihaku kala nee ku na pashiwambo okuminika aantu. Nda hala nee ondjodi nayo na na Penina ya pulakene kutya oshinima shokuminika aantu kashi shi omuthigululwakalo gwAawambo. Aawambo ihaya minikathana. Oshe etwa kugulwe. Gulwe oye a longo aantu okuminikathana. Onkene sho twi indikwa okuminikathana methimbo ndi lyopaife, inatu kanitheni sha. Ndishi ngayingeyi sho aantu taye ya moshitondoka nee otaya minika minika ando nee nale nale otaya minika minika nee kutya aantu oyena okuminikwa ayehe. Aawambo hasho ya longo ngaaka. Okuminika minika aantu kagu shi omukalo gwetu, tse katu shi okuminika minika. Oshoka Aawambo ohaya kala ya tila okugumathana momake. Ohaya ti anuwa otapu holoka sha ngele otaya minikathana momake. Onkene tse methimbo ndino sho ihaatu minikathaneni we, Otwa landula omuthigululwakalo gwetu. Ihatu minikathana. Nonando nee miitondoka mbyono ya kala po shito, aantu oya kala nee taa minikathana. Ihe monena eminikathano lya zi po ashike olya zi po ashike twa landula omuthigululwakalo gwetu. Onda hala ndi tye ndi popye oshinima shimwe ndi shi gwedhe ko kutya elaka tali lunduluka ndyono tali longithwa moosa. Iitya ayihe, unene tuu iityadhina, otayi tulwa mongundutyadhina ontiheyali nontihetatu. Ote popi nee oshinima shelaka nee mpo nde li tsa omutse. Iityadhina ayihe otayi tulwa mongundutyadhina ontiheyali nontihetatu, mono mu na oshi na ii. Ngele omalovu, oto popi iilovu. Ngele ontaku, oto popi ontaku. Ngele omuwindji oto ti iintaku. Oyo ongundutyadhina te popi ontiheyali nontihetatu mbyo. Ano o iitya iinima otayi shundulwa oshoka owu li moombwinayi. To ti oshinyama, kape na onyama, iintaku, iilovu. Ashike tu konekeni wo kutya kohi yoshitya shino Oshintaku noshilovu niinyama niishika ayihe otayi tiwa ii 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 nenge oshi oshi. Opu na sha mpo nda hala ndi tse po omutse mpoka shuushuka, nonando otatu ka ya mo muule nale. Oshoka iinima yimwe mbino oto vulu oku yi longitha nee mesiku ndyo. Aantu yamwe ohaya ti poosa ihapu hangwa omalovu, aaye ohaga hangwa po ngaa. Ashike oto ke ga hangela ngaa puushinda. Ohaga hangwa po. Ashike oto ka hanga iilovu nee kage shi omalovu. Sho taku ti iilovu ihayi gundwa. Yo ohayi kalekwa nopomutenya mpo yi kale iiwinayi. Sho taku ti oshintaku nasho ihashi ningwa nawa. Sho taku ti oshinyama ihashi thingala, ihashi tulwa omongwa, ihashi tulwa okaspice, ihashi tulwa iitowaleki, ihashi pi nawa, otashi kala tuli shili mpono, nongele osha ti omavi kape na mbudhi, kokota shaashi oto li oshinyama. Nashi kale naanaa shi li oshinyama. Epulo oli li nee mpano kutya, tse yene ngashingeyi ohatu li we tuu oshinyama? Iikulya, iikulya nenge elaka ndyono tali longithwa mpono olyo ngaa oshi na i, elaka ndyono tali holola kutya pokuma opu na oombwinayi. Ano otatu li dhiginine elaka ndyo, otatu li dhiginine noonkondo. Opu na iinima oyindji tatu ke yi popya komeho, mbyono tatu nena otatu yi kondekele ashike mpano kombinga yo, kombinga yo, yoshitondoka. Ashike oni ina popya nande kutya ngaa tati oondjuhwa ohadhi kala dhili moosa. Oondjuhwa nadho ohadhi ulikilwa kutya opena oosa, shoka ohadhi pewa mo lela mokaanda. Noondunda ndhiya kutya ohadhi gandja efano ya ashike oshinima nda hala ngiika ndi ukithe nasho pehulilo kombinga yoshitondoko shono shokulila. Oosa ndishi ohadhi lilwa, oosa sho hadhi lilwa opuna miigwana yimwe muAfrika tuu lwaampono itee popya oshilongo, aantu kuna omapenda, omapenda hena ependa nomuntu gumwe tashi vulika ha futwa nokuli, uupendafule we owokulila oosa. Opuna miigwana mbyoka yatya ngaaka omuntu a tseyikila nawa okulila oosa. Oshinima nda hala okuukilila oshino kutya ngele otapu ya nee aantu kutya otaya lili oosa, opuna aantu yamwe hashi vulika taya ningi oshinima oshiwinayi, taya gandagula aantu, okugandagula aantu kwaambono ya thigililwa po noya gumininwa keso. Omuntu ota ti nee aantu gandu gandu gandu, mweniipo mpono, kamu shi aakriste ne, kamu na eitaalo, iinima ngaa yuuka lwaampo. Eitaalo opo li li ndele omuntu okwa tsuwa kokwega. Itashi ti ngele omuntu a tsuwa kokwega ina itaala. Ngele okwa tsuwa mo koondjoho otadhi luluma, ndishi ngweye ino tsuwa kondjoho. Aantu naa lile aasi yawo, ashike naa hekelekwe shili, ashike etheni aantu ya holole omaiyuvo gawo. Inaya ningwa anuwa shaulumentu nenge ya ninge anuwa ye okwa fa ena omukumo, ta holola ena omukumo guna nigo gwaapo, sho tashi ki imonikila he otaku monika gwafa gwaapo. Aantu inaya gandagulwa ngele taya lili, sho tayeya taya lili inaya gandagulwa, inamu lila po mpano, inamu tya, inaya adhika. Siku taya adhika opo ta mono kutya aantu nani ohaya lili. Onkene ngele otashi ya mpano pokulila oosa, aantu tayeya taya lili nosho nosho naamba yeli mo taya lili, inaya gandagulwa ihe naa hekelekwe, naa kumikwe noohapu oombwanawa. Ino tya to ningile aantu nayi nenge mwena po mpo. Omuntu okwa tsuwa kokwega, kumuli nayi, e ku uvitile kondungu yomutima, ohene okuna okulila. Ohene inaku gandagulwa aantu, inaku gandagulwa aantu. Ongaashi aantu ya ndati, inatu tala kutya sho aantu yeli moosa ngawo, yeli mo nee ngawo, tweya tala kutya aye, ngayinge oyeli peke ya fa onkako, tuya longithe ihakwakwa nokuya pulapula iinima yaa namutse nandungu. Oshikwawo, aantu mbano ya gumininwa, ino ya etela omahokololo sho toya koshitondoka. Ano owa uva kwati kwati, ano owa uva dhati dhati, oohapu dhomewalanda lyaNandjokwe noohapu dhomeshana, dhomoshana dhomelundu, hadho wu kookololela mpo. Aantu oyeli moombwinayi. Ondi inekela monena nandi hulile mpano, ngaye ndi gandje ompito tu kundathaneni nawa. Tangi unene. Nenge kena, ngele kena omutala, eh? Kena omutala. Okuna shike ano? Nani egumbo lelo komaushimba. Ena olukalwa lwokuushimba. Halyo egumbo ndyo. Okuna olukalwa lwokuushimba. Ndee hwiya kenako otayi kosakalwa, omukatalume. Oko taka lilwa ho kosakalwa ho. Shaashi okumukatalume naye ota lilwa mosakalwa. Aawambo osho yi itaala nga kutya ngele kuna ala owuna ala huno ano to tya ondina egumbo lyandje kuushimba, ngweye naasho ho yi ko oho lala peni ano aalumentu ne? Opo nee mpono to hala kutya aawambo kayena nohenda nomusi ota ningwa nayi. Ye omuntu kee wete ko ndele ota kutya aye nadhi ka lilile kondunda yosakalwa hwi. Osho shili nga. Nenge epulo oye una li noonyapi mbali penina? Ee, onda yi ndi na po etiyali ali pula kutya aakadhona nenge oomeme ohaya lililwa peni? Aakadhona okoondunda dhawo, ye meme ota lilwa ngaa koshikondo she. Ndishi owu shi kutya megumbo omuna oshikondo sha meme nosha tate? Sha tate otashi vulika nee tatu popi mpeya poshinyanga nenge koshitopolwa shiya taku ti oshitopolwa shoondjupa. Oko ta vulu a lililwe ho. Ko ku meme otu uka ngaa kepata nenge tatu popi oshikondo sha meme okepata, oko ngaa nee taku ukiwa ho kelugo. Oko taku ukiwa ho. Ashike nandi gwedhe po okanima kamwe kutya aantu oya tseya nale kutya. Oosa ohadhi yungwa omasiku ge thike peni? Ngiika nasho shono oshinima sha simana. Inandi shi popya, ashike nashi popye mpano kutya omuntu omukuluntu omukuluntu oha lilwa omasiku geli gane, omanga okanona taka lilwa omasiku geli gaali. Nongele omukwaniilwa, omuleli, ota lelwa, ta lilwa omwedhi gu udha. Ano ope na eyooloko. Ope na eyooloko. Sho osho kutya nomahala gokulila oga yoolokathana, ashike omukuluntu omasiku ge li gane, okaana omasiku ge li gaali, nomunenentu tatu popi omukwaniilwa omasiku ge li nenge nditye omasiku 30 nenge omwedhi gu udha opo tapu ya eyooloko mpoka pokuyunga oosa. Ashike monena otashi vulika tu mone omayooloko katu shi ngele aantu ohaya tala ko tuu komasiku ho kutya naga ninge gangapi. Ya ondi inekela omautho gamwe ga ningilwe ka itaga popiwa palwe nopamwe. Aantu taya popi omasiku ge li 10. Ondi inekela omasiku nga inaaga isheka. Ashike omasiku galwe ga itaga popiwa ngele ondu uva ko nawa ge li gaheyali ogi isheka. MOshiwambo omasiku gi isheka ihaga longwa nago. Iyaloo, aaye, ngiika owa pula epulo lya simana. Mokutseyitha etseyitho, aantu kaye na naanaa ondjuulukwe yu uve lelalela thiluthilu kutya omuntu okwa si koshike. Kokutya owala omuntu okwa hulitha, shono nashi gwanene aantu mboka taya pwaakene. Omandjandjukununo omaleleka itaga pumbiwa we noshili aananena otaya kambadhala okundjandjukununa yo otaya lombwele olyaano, otaya hekeleke olyaano. Epulo kutya okwa si koshike otali hekeleke lye. Oshike she eta eso? Okwa si koshike? Owu ye nee wu ka gandje eyumuko sho to pula eso ndyono, ongele okwa si nee koshinima shino nenge shiya nenge shiya, oto ke mu yumudha nee kuusi? Ndi shi kutya omuntu ke po e na, nashi gwanene aantu mbono ya ye li mpono. Ndele okukala to toola iinima yoonkundana kutya omuntu okwa si koshike nenge okoshike nenge yamwe oyo owala ondjuulukwe ayehe tayi koosa osho owala a yuulukwa sho nenge ngele oto mu lombwele kutya ngandi ke koye okwa yuulukwa okuuva kutya okwa si koshike, okwa li ta pangwa peni, iihuna oyi thike peni. Ndi shi methimbo ndino lyonena ngaashi ethimbo ndino tu na uupyakadhi wa geya wa tata wa indula nenge wu li pombanda we tu kenyaneka, ndi shi aapangi noondohotola oya ninga oyendji noonkondo. Naantu itaya yi kiipangelo ye ku udhe ko ngaashi ata kutya aaye otu na ompumbwe yaapangi noondohotola, oondohotola tatekulu odha ninga odhindji naandhi inaadhi enda kosikola yuundohotola. Aapangi inaya enda kosikola yuupangi oya ninga oyendji noonkondo. Oshoka oye shi omaso nkene ta, na, nomapango oye ga shi, no, no, nosigo opokuma sho omuntu ta toko ko ye shi kutya oshike hashi ningwa po. Kaye shi popi mokwaanontseyo kwasha nande nande. Ano otu na aapangi noondohotola ya ninga oyendji, ashike nandi shune koshitsa shoye nenge kepulo lyoye ndyono kutya okutya kutya ngandi okwa si koshike nenge Oshike she eta eso? Hasho naanaa sha ulukiwa. Ngele oto tseyitha kutya omoradio, kutya okoWhatsApp, okupopyala kutya omuntu okwa hulitha, nashi gwanene aantu sho hahapu odhindjidhindji. Niidhila nee yomoosa opo tatu ke yi popya mpono kutya oshike ano hashi ningwa noshike ihaashi ningwa. Iinima ayihe mbyono otatu ke yi popya nee ya, ya pamba omutumba. Tse tatu ka popyeni wo ne, nefumbiko nee lyolyenelyene. Tatu ka popya efumbiko komeho naanaa hono nosho wo ehalakano. Tatu ka popya efumbiko nehalakano. No, noko, nokohugunina elela okuye tatu ka popya o, oosa dhaantu. Ai, ngiika mpono taku ti, e? Ainda komesho. Sho nda ti oosa dhaantu ngiika otaku ti, o, yamwe kaye shi aantu. Aye, kOndonga ngele taku popiwa aantu, osho haku tiwa ngaaka.